sumarið hefur verið ömurlegt. Hvað þetta gera hérna? Það eru bara drullusokkar sem halda fram hér. Kamelgulir frakkar og fingur. Daldið skuggi svona sem að fellur á og fallin hjá. Þetta tré verður látið. Hefur þú séð köttinn minn? Hann horfinn. Æja. Þú verður farin að skaða hvort annað. Þess. Þú ert allra horfa okkur það. Af hverju látum við svona? Hjólreiðar með því.